Ara tingin lam atam rāhaoda. Ithum hi meiman, nganai meiman haira ara hi. Nashila shong kharā meihaoshi phāra. Laga hili zatkhaungli ina hili pāngkhit khuikashap. Zimikha tui hi kathā atam tui, hi Jordan kong kānda kapam thangrok hailaga ithum hi. Yang. Chieina leikashi vāda, nashila thāda ja khatang meishi je, hi hiwui vang semkahaina kasem pava. Arui ithum sākahai program hi, iya, achakum hi, achakumwui Luira hi, ina hili tākum chi, chiwui Luira chieina aja hi, tarākha khangachei theira. Kaja mibingwui participation chang, thāda ila zangai, yur hi ila zangai, kaji ina mazangkha malumlaopaimana kaji hi phaningkhuiser kahaila mara. Achon thangva, na shoklu jika. Chang khaninda. Preinaobingla na shoklu jika. Ara preinaobingla, preinaobing zanglu ji langkaida pamda lei, yang. Thāda hi thāphok kahai atam tharan miyur hi reisangphok haira da phap tālu. Ara miyur hi, thāda i zangai kaji hi, i zanglaga, na zanglaga miyur semai kaji phap tāphok haira da. Ara kha shimshong pāna phap tāra mi sāpamkhava, mi kashao, mi tukhui kahai rākhing thāda pamda khalei thāda ro. Chieina chi ithum chi pao chi mung hākashok masāpai. Program chi thik ringphāhaira. Athangwui ngalānaobing chili ina, ngalānaobing chili ina video kapam china. Video kapamkhava ili ngasongpambingnava, thāda hi kathāda kapamlu kahai khala, thāda chi. Kha Ojā Joy na, ara corner li pamlaga ali ara chili ngareirorlaga sākachithei chi mayangkarar jan. Ngalāva china ali sāchitheilala, Ojā Joy hi yangvālaga, ojā yangpamlaga ali sāsemka. Laga ala mayang, makhayang kha masāngaila. Ya, kateowa yanglaga, da. Iya, chi ringkashi chi. Chili ringshikhamei position mangvāmana chi yang. Kha mangsipaila khangsipa va. Kha chi, ithumwui thotwui reisang alungli dance la kachungkha theira. Ithumwui khamahonla chi, ithumwui Bangalore li leida khaleibing dance la okthuila them. Kala achālakha awo ayi pheichakla them. Ara ithum shimshongbingnava, shimshongpānava, atang chi chili leihaomo. Chieina leikashi tamkhangai ningla malei, pheichakla matamngaithu chi. Ara hipa eina tāhaida leikashi leihaoda, asta leikashi khung chi leihaoda, kateokha tamkhangai leida. Thāda hi pheichakla themhao, dance la tham. Ai, arui chi thāda kuchai, chi ina kahāngda chi. Dance chili kuchai kapup hoida. Chang, thāda khi, thāda khalei chi. Chang, chithā chili. Maithāli kulom kasangli ngaleokha kapup. Chithāwui. Kha Tangkhul chili maleida maleila. Katharna hi dance form hi. Kha, chieina kathar hiliva thāda kuchai kapup. Hao jina thāda. Kha hila makathemla masāpai jida. Thotwui khangachei alung hili. Chang, thāda ngachei kachupki jina, hila ithumla sāthei phalungki jina. Chieina, arui hi nashiwui pastor va, okathui kuilaga, kuiung kuivālaga ungkahai sāda khanuithotli adjustment hi kachungkha, thāda sāthei jina. Iramshong ara shongpava ina kahāng. Adjustment hi pastor na jiakha sāklang kahaoda. Ara hili yanglu hi, khanuithot naoshinaobing hi yanglu, athang dance kasā kahaibing chi. Mari mara hokthanglaga, hithāda kasā sāra hina hi. Bible kapāli ina kahāng. Bible pā, chieina church li Bible kapāsang chieina kālaga, naoshinaopa, yaranaopa china, sam thāda hishongpa hi, hi sikor tai, la hiu chi hi khitvailaga, mari kha hokthanglaga, John 3:16 pāli, aruina baggy John 3:16. Varena okathui leishina kawang. Awui akhamang china ho chi jihorami. Yo. Yo. Thasang. Ali shi sung sai ko ri. Kharing sung bong ri. Yo. Pastor wui mai kakā chi. Ara khararnao, athum khararnao sāhaomo. Chieina chithā chi matheilākthu. Chieina okathui khi shokzang leilei chi matheithu. Chieina ta kathāda pa church li Bible kapāla hithāda pamkhala awui ningliva. Arui matuimina pheisin sāpai kapai. Ta kapāra da phaningsānda. Kaipaina yo. Yo da kapāhaola ru hi. Chieina ara chi, awui vang kasuinaida. Ala kharar si kakhala jilaga church sāchanghaoda upai maleimada pastor pāla mic thapkhuilaga khanaopali mathāmeida par. Ta chieina Chikathā pastor la darkar sāi ithum hi chang. Thotpa hi, chang ina kahāngpa no. Yes. Oh, hi ningkāngmeilu fi, ningshinai. Aja blue bing hi ningshi serle ko. Ma. Thot hi chieina ina kahāngna, thot hi khangachee alungli mazangthei kho masāpai da chieina. Vareshiwui alunglila, mavareshiwui alunglila, ithum social, chang, ithāda mirin hi life hila, khangachee hila, thāda ngacheithei phalungki, mangacheithui likha. Makhangacheila masākapai, laga ngacheira jila mangacheithui likha, athiki ji. Chieina i hi ngachei kaphut zatda khalei te. Arui i hi shimung kha, arui hi kha hordam te. Kaja nathumli ngamrui khavai sākapam te. Ara shimshong kung chi ila tamang tinghaoki jina. Kaja athumli, athum chili ngaraichailuki jina. Ta apam apam khavā khavā chili ngaraichai. Chang hi makasā masāpai jina. Ta ishi Tangkhulnao hi ichāwui talent shokla arui sākahai tong kaji yanglaga ringphālāka. Khangachee alungli zatlākda lei kaji hi shānkhuilaga kachungkha ringphāi. Aja hiya rāyanglaga athang Iliso, ana laa sākahai chi awui chili leikashi akha zangte. Ali kakasat kaji akha zangte. Ili kasat mikahaila ne kaji chi. Awui laa chi sāsālaga awui kakasatna kaji ina ungmathei chi khikhala jiakha ungyanglaga awui laa matetnao akhali ili chara tākhangasak zang. Yo, ngalāvunava kasāda chākhamanang kaji ngaila. Alila kakasat pamma. Kakasat hi arang te sir jin thāda chang. Ta, atungshong eina kasat kahai kaji khangatei phalung chang. Chiwui eina aja ishi Tangkhulnaobing, thāda, yo. Achonthang kongli mi tāzang kahai, kongli mi tāzang kahai, ngayili mi tāzang kahai. Kali zatlei khala ji, kali vāhaolei ji makathei. Tangkhul Vareshi, seihā kasā kathukbing rā, seihā rāsālaga, mi shimān kahai aja kong makānda ngahongli chotlāk eina zatda lei. Zatkhumlaga. Chieina aramna kathi kharing phāpam. Meiteiwui maipa akhana rālaga hili thida lei. Marian zang kochok ji. Ta Tangkhul Vareshi pa china ngarāli kakhumai chotlāk eina zatda lei ji. Maipa pana hili thida lei ji. Ithumwuili pukhangpa kachungkha shokki te hi. Chieina arui miyur khangatei alungli khamanā da atam tharanla, thāda ithum hikathāla theiphungra. Yanglu. Ithumna hili manglāwui kasā kazāwui vang malung katungda ili yangkāserlaga pamda lei. Phasāwui kasā kazāwui vang rāchili mi kayākhana chi pheisā tinglaga pamda lei. Hi okathuina hi. Naoshinaobingla, aja naoshinaobingla matheilākmana. Naoshinaola rāshaila mo. I khareli kathā chi naoshinao kachungkha theijina wo. Kha aja naoshinaola matheilāk. Naoshinao khararnao mashimān eina pamda khalei. Talent hi, talent ayur hi kachungkha eina phungrokda khaleina. Chieina ina kahāngna. Ina iwui makhaning talent hi mati extra singlei da. Extra singda lei mi matiwui. Mina masing, milaga maphungramda masingtheimada ili na singlo da khami. Chieina chila phutchitheira. Chieina ara, ishiwui hili, iwui mathang hi matāchaoranglaga John John na shongkā miruno. Yaruina pāng phemilo. Tangkhul actress la sā, kala laa kasā mi akha sā, singer akha sāda phaolāk eina khalei actress, actress jiakha bad. Chang. Yo, heroine ku, main role kakhuipa hi pai jina. Chang. Kha villain wui role khuiki kajipa hi. Kapai ung, kapai vālaga, chikathāwui sākashap mi chi maleisā jina. Amang, phangreili amang pamsāna. Chieina, arui, ana, iniwui mahut sāda ana laa sāra. Laa sāralaga chili ina ali suraki ji lei. Ma. Amei pupi hui ya kai re. Ada soundtrack la mazangla. Sālo jaola hi. Ishi hi athang hāngkahaina. Kha Tangkhulnaowui khangachāna. Khangachāna. A hi kachoflo marmeida. Tangkhulnaowui culture. Chang ithumwui khangachāna. Hi kathākhala ili akhrok khain khakazam thamlan thumle. Khain khakazā thāda aram thingmei ji. Hi Meitei shori mida khai thāda ra ji. Ai, ithumwui hi, ithumwui zat khana khamathā leite. Zat khangachāna ina Dahorli na hāngda khaleili ana ngalāngda makasā hi maram leino. Hi culture no. Chiwui eina dala chang, nathumli phākazā, ayala ili phākazā haote. Ojā Anthony shi shimkhurna phākazā haote. Harpava naoshinao hiri hāngmihaina ili. Har kahak hāngmihailaga vānusā, seisā hāngmisāhailaga ili kahāng, ili vāngli. Table chida pura Solomon awungawui zat khang thāda spread sāmihailaga. Khoram tam ko. Laga spread sāmihailaga, hanshai phālaga kha zālu cho. Tangkhul khangachā. Ala thei hanshai phāhaira ji. Harsā khai vānusā pareng sāhailaga hanshai phāmana khipāna hānglei. Hanshai phāhai kaja ala thei kathāla khangachāna ithum tui matuili. Hanshai phāla thāda zānu cho, aya, kaji hi. Ithum culture zā jida ji. Yen hānglui, hānglui jiakha. Wait, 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 wait. Hāngshonlaga sāngaina kahai chi thālu jida. Chila culture li ji. Ma, chieina zat, nathum phākazā koli chim thamla. Sports li vālo. Arui chang hi ithum ramshong kha sports, zone zone wui, east, west, north wui sports sāser da khalei. Thāda sāda khalei hili. Thāda zat thangmi, phākazā thāli achon i tarā vā jin. Vā jiva, zat chi, zat sangmi kane jiakhava, khangachā ithumwui, ai, ithum zat khanao, zat sangmi ke jiakha, cho, maji shai matu, ni. Culture na mamayāmana. Zat sangmi ke jiakha, ah, ha, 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 ha. China, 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 chi. Ah, na, na, na. Na, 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 chi. Ah, na, na, chi. Last li kongphei khup tao ji. Chi aja re thei culture tu, ya. Ithum, ya, shepshiwuili chim thāla maningla, shepshiwuili, na jilaga ngkai jiakha marāluiki ji. Kha ishiwui ya, na jilaga ngkai jila rāphara ji thei na. Na da khui aja makatheili ching jide, chieina khalan rek kapam. Kaji ithumwui zat khanāna. Chang, arui a kap, ngai kapla kapshang, ngai kapshang phra. Da ithumwui culture chi thei ni ji. Chieina arui Dahorlila hāngngaila ana thāda, chithāda sāda lei chi ithumwui culture, chang. Da ithumwui sāyangva kha culture, culture chi, athei shai chi culture da chi. Ma, shepshiva shaimanlaga tui mamatui de. Tangkhulva shaimanlaga table li, dining table li phāzālaga, shaimanlaga, na chang chi thākha khamana chi masāpaimara. Chang, zāmanlaga chili hāngkhamachin da. Na, ni kazip khavai atam leila. Chang phākazā chila vāvana, na chi zā khai haina da ko. Shaiman kaji, chang, hāngman kaji, kitchen chi culture no chi. Da ithumwui culture hi ayur tarākha leida khalei de hi. Kha aja ayar hiyākha tāda thuihaisālala nathumna, aeroplane tongda makān kaphutailala, nathumna ithumwui culture theinala pamda khalei hi yanglaga ringphānai. Arui hithāda, oi thāda maningla, oi thāda yangkhavai hi Tangkhulnao akhala makatheina. Machu hithāda horchamri anjang. Phinam alungli thāda samkaphungbing china phinam kaphan pam thāda ya. Ithum kahor machu hi pāshi sangserla horchamri eina theihaide. Yo, yanglāwui lei jim lai sāki. Hina hing. Oi, shong kri chi, chiwang dala chi, ina join ne dala. Iwui ot zatman, zatmanlaga. Ot chungna haida, ngalā khui maphatingla malai zatda khalei hina hi. Hi shong pa ngalā vāhailaga ipa hili tuim tuipam chi. Sorry, sorry, sorry. Ithum hi, nganuilāk eina ithumla Bangalore li tākapam chilila, oi, da yarui zangsā shomhao. Khisāda, yarui hi kasāngkha zangrā kahaina. Laga zangrā shumlaga aruila zangchingda khaleina. Laga zingkum mava mazangthumra ko i. Da thihaora jimnim ko. Kha zingkum hi iwui program haklāk kahai program rārā lei. Chieina kachikathāna Bangalore li sālala, iwui next, iwui shakazā hi November 12 li shakazāra. Chieina kachikathāna hiwui eina Bangalore, nashi Bangalore einala chi ungkhangai leisākha, chiwui nashiwui flight chi book sākhavaiwui vang ticket wui vangla ili pao chi mingaina khangasoda khamiserlu. Ishina khup book sāmihaokina ticket la. Yang kha shakazāva Chatongwui kongli shakazāki jihaoda oxygen phungla zangyangsera nathum. Ara hi, iniva mashilāk eina sosai, leikashi maningmana. Kajipava leikashi jiakha Khristawui leikashi chi leishichingla. Chang. Chieina thāda chili laa phoksangrok hi sālaga, sākahai kachungkha lei. Chieina thāda ithum hi artist akha sāhaoda thāda hi sālu kajili masākathei maleimana. Chieina hi teokha yaruili Varivarana mikahai talent hi khutakli hithālu jilala sāshapa. Chieina mi sārakha sāshapa kaji hāngsathei sā. Iwui themhap kaji jihaowa.